Hello guys, joton lamsogan channel lo. Kan nong no tini an blog kata kasia special hai kala jau khatini nong bagai. Ang tini je amai ang kajeng nemani brenyo kata na chungo. Kan no tini face revealing senai, makang nuk senai. Ang kakai soy senai chung di. Ang tabuk thana chungo, ang ta tiar tung yoko. Kai tabuk kisa papat tiar nai, okay, thang senai norok nai chung di to obong kan thang senai lai chung kha. Kai bai thang senai norok soy senai chung di nugana chabo sobo nai chung do soy sak. Ang tabuk thang senai nogo kefang kerai dogorok soima kalang bajim le jandal rok sikor habuna lokai kan rok kai jak ora nogo kefang kerai okay nok senai tabuk dogorok soi kelam masin kai tabuk thang senai chung nai chung di room chojeko sobake thang senai norok soy sak nai chung di nugana. Quang. Đấy, Quang. acelero. Quang. Nogo mace jige tibin sana chung ta tibin seri chung Asu na bang tala asu ni baru baru tam na rondi ni tum ne asu ni dia pikir tum kamna. tibin sara bagi na sing lajak na bang mane Lu lihat sana kamu tadi. tabu pai shop ga do no phono ga na horon de pa panche do horon se pungli ya skuti op ki jaka ta no ga habu no na jende tabu no gi man sanai do no tabu phono ga na tabu phono gon to chaba en hade nere na hale ya Tâm nó. Có đi dễ tâm mò. no kana le soba ko nugi ma kana engkai tabung kakai sinogo thana nai chungo tan bagi engkai program nai bagi 18-19 kuri program tamula engkai thangada sino taw thajir sino taw program nai sino horose program ni o nogo sobai jak ikona des sino hai sobai kya tabu kicha res kagena engkai tai mela nanya bagai tai phaja engkai ko angelo phaja tai bini ko lagi Bin phaja beri pajak. Seng tini jotono mela nanya bagi pilai jak. Nai tang seng tu. Oh, lidun soro berengnya pilai jak. Korom nai. Geli ton ka mamu sung tongo. Bo bono phunuk liya. Bo mamu sung tong kicha sakawari kanja ya belang ka phunuk liya. Bo mamu sung tong kolam jak tong hana. Nogak tai kia bakare bima song. Binna na sora beranya bo laisa be kanai ke laisa bo video to nungjak nai kam nang nai ke narok so sak nai tuni sar video sai jak le ang kai to sa go do sa sok la jak program nai ba ke na gare program nai ba ga sa sok la jak kang to sa sok ya ko ri bo kanya ko proferi kang jak kang am ke nai si manda singa tamba ane ke nai ta yang buro ko sa sok la ma jak ang kai sitra ka nai norok no khasuk ani bobai kajong na nai chong ni nong no video phunu mani obong kha kaisa prank se khasuk ya ang nai si kajong na nai chongo norok khato khasuk dongja khada khasuk ya je oro sojena bisingo khoroksa pano ya khoroksa phabaino kajig ya ang nai si kajong na chongo nong no phunu gon direct komo kalbar phuruno kanya face reveal khai phunu gon ga haipona borok sinogo phaimani karon ngai shooting ni bage phayo ga sin mandaya program tonga ka program kise nai thangka haipona nogo borok tongko ta kunto khorokni khoroktam mai chalanya bagai tamam ke mangso bai ikon hade nokjar phayo mangso sana bagi tongja bate kharcha nokja kha ang ter jai jong ang tai mia tiro mang khoro kharmisa yango hingga kai nogo 13 din cha jongo bono ka dal peda sare ma tongja kharmisa seng kai to tok bahan baisa nai jongo bokha dal peda ma cha sana tin kharmisa
Singkai pura ukulni leg piece mani obo sanai tai toki krok sanai sal kanan khai to kangkhung ri ne kaisa tini ni bagi blog ansungno kakai comment khaji to mungsa khana ro kicha no ri bekhani kor kia share khaita to mano no obo honi jai sabari jol jaka kia comment khaita jol jaka khaji jol jaka kai an video no like khaji engkai tini bagi ansungno jotno hor kaham tai kaisa kok mandaya purgal nai phaji borok kering do kha kicha